hmaisabik ah kan run lo sut duhmi cu a hmaisabik ah ziang si ti le atu himi dothlennak tuah in ti ramhnuai ah reipi rak zuam rero thu kan, nangmah kha kan ti duhnak pamte maw? Nangmah kha tu hlanah khan dothlennak tuah ihsin ramhnuai ah reipi na rak zuam thu kan rak thei tikah kan lo upat ngaingai ti kha, ramhnuai ah hin ramhnuai nan um tikah khin dothlennak nan rak tuah lai le atu 2021 hnu ih dothlennak tuahnak ih a danglamnak hi ziang pawl a si ding timi khi mipi pawl hnenah khan in rak simsak aw. Ziangahtile atu cu mino tete kum 18, 17, 16, 19 pawl kha an rak si tikah khan nannih dothlennak nan rak tuah cu khui kum 30 lai a rei zomi si tikah cun cu hlan ih a rak suak lomi pawl lawnglawng kha atu ahcun dothlennak an tuah. Cumi si tikah khan cumi lai ih a danglamnak le tu lam ih a danglamnak ziang ruangah himi kan lo sut duh ti le cun tu dothlennak tuah rero mino tete pawl nih an pacan an cuh theinak ding hrangah khan nangmah in a danglamnak te kha mipi hnenah in hlawmsak dingin upatnak thawn kan run lo sawm. Ka lungawi e. Si e, kum ziangmawzat miphun le ram hrangah ramhnuai ah kan rak um ih, kan doral kan rak nei lo kan ti ding maw? Hlawhtling loin kan um ta ih, poi ka ti zet ih. 1988 kan ti mai ke cu. Khami le tui kum 2021 ih dothlennak kan tuah dan hi si. Kum 30 leng lo tikcu le caan a rei aw ih kan san tiluan khal a dang ih, leitlun tikcu caan her dan le kan nunphung khal a dang thluh vekin tui kan ṭawhlan ih dothlennak a tuah a ziang ruangah a san timi tla hi a dang thotho. '88 buainak le tui kum 2021 buainak ṭawhlan ih revolution hi cu a dan a dang, a policy khal a dang. Cumi hlanah ziang vekin a policy a dang timi kan sim aw kan ruah hlanah thil hote a si ih, ṭhangthar tui na ti vekin kan ralkap pawl in an theih menmennak dingah ralkap thuhla rel ka duh. A tawi thei bikin caan ka hmang ding. Kannih hun lai ah kha cun, '88 buai lai ah kha cun mipi khan tu vekin in support tuk lo, in dinpit lo ralkap kha. Ziangahtile a policy buainak kha a dang deuh. Ih ralkap in kan neihmi, kan ralkap dinhmun kan lo sim ding ih, ralkap in kan neihmi cu kan hnipuan hruh lai le tipuan pakhat le lungzi pakhat te a si. Cun namte a si ih ṭaval khap hnih. Cun buhfai pai, buhfai kan painak cadip kan ti. Cumi cu bancan, pheiphawng tiat hrawng. Cumi cu kan thil neih sun a si. Kan ralthuam thawn rawksai kan pai ih cumi a si. Ei le in ding hi kan harsa zet. Buhfai tla hi cu khopkham kan it caan um dah lo. Ramhnuai ah thinghnah thlaihnah kan eimi kan hawl ih theihmi thlairah le thlaihnah ramhnuai ta kan hawl kan ei, cumi ring cun kan um. Cuvek dinhmun cu kan si, kan harsa zet. Tui dinhmun ṭawhlan zi ralkap pawl thaw cun kan ralkap dinhmun kha a rak ta no zet. Khami kha cu thil thupi si lo nain ralkap pawl in an theihnak dingah tui hlan ih kan rak ṭuan dan kha ka run rel hmaisa duhnak menmen si. Awle, ziang khal sehla, '88 a yi khin le tui 21, 2021 ih kan dannak cu 1988 ih buainak kha cu ralkap uknak dik lo har zet, rampi a ra thei ih mipi ei le in bar ding um nawn lo, puaisa a thihter, har nasa takin ralkap in mipi pawl kha an uk. Kha ralkap uknak ṭha lo zetmi kha tlawngta pawl ih huaihonnak in sanra an pe, mipi thawn lungrual zetin ralkap uknak hlon tum a si. A dan a dang. Kha kha politics buainak tiin kan ruat thei lo. Ralkap uknak hlon duhnak a si. Tui kum 21, kum 2021 kan buainak cu democracy uknak nuam zah mipi kan um. Kan ram, kan cozah a ṭha, mipi kan nuam. Khami kha ralkap in aana run ting. Curuangah kan ram a buainak a si. Kha kha cu politics buainak a si. Tui kan buainak hi kan ram buainak, politics buainak a si. Kha kha kan thliar thiam dingah a ṭha. Curuangah tui kan dinhmun ah kan tuah dingmi cu politics buainak cu politics hmanrua ih cinfel dan lamzin kan hawl a ṭha. Buainak timi ah hin miphun le miphun karlak thleidan awknak buainak a um i, biaknak sakhua buainak ruang i buainak a um, ramri cuh awknak ruang i buainak a um, politics ruang i buainak a um. Tui kan ram buainak, tuisun ni kan buainak cu politics buainak a si. Curuangah kan dothlennak hi politics buainak cu politics hmanrua i cinfelnak ding lamzin kan hawl a ṭha. Asinain ralthuam keng loin politics lawng cinfel ding kha cun tui ralkap cozah hi ralthuam keng i aana neitu, ralthuam rinsan aana neitu an si tikah Tawhlanzi revolution tuahtu pawl khalin ralthuam kai i khai politics lamzin kha remdaihnak kan hawl ve a ṭul. Ralthuam kai loin politics lawngin khai ralkap ralthuam kai pawl hnenah remdaihnak kha va tuah thei lo. Curuangah politics timi ahcun ralkap ralthuam kai le politics lamzin pahnih a um rengreng khami kan zoh thiam a ṭul. Ralthuam lawngin thil cinfel a theih lo. Politics lawng khalin thil cinfel a theih lo. Ralthuam thawn, politics thawn balance a hmeu maw ziangtin a kaih ding khami ringring kha a fehpit a ṭul. Politics timi hrimhrim ahcun ralthuam thawn, politics thawn hmantlang ringring a ṭul ti kha mipi in kan theih tlang dingah ka duh. Khakha tui ei kan buainak le tui kan buainak hi a danglamnak a si. Khami ah khan suhbet duh kan nei pang maw? A tawi bikin ka run simi. Suhbet duh nei kan um maw? Aw, si, aw le, mi tu kha ka rak timi awk sual i si, ka ṭong nan, lungawi, fiangfai zetin run sim fiang, diriam um ngai, kan nau le tete pawl nih khal nih, himi hi thazaang ah an rak lak thiam ding i, ziang ka tin an pacan sinsinnak ah an hmang thei hram kan beisei. I a pahnihnak kan run lo sut mei ning tu lai cu online in i sin hi ziang tinkim hi kan tuah tlangpi thu ṭheu a si tikah khan kan casuah ning tiang hman in online hi kan hmang ṭangkai zet dinhmun si i, cumi ruangah khan, ka thin a nuam lo zet mi pakhat a ummi tunaite i online ah khin, himi kan Chin National Front maw, Army kan ti nang maw, himi CNL, sorry, CNA, CNF rak dintu kan pu bik a simi Pu Ṭial Khal interview thu kha a si sehla. Himi khi a tu hlan ah khan Chin Net hnen ihsin an rak sutmi a aw ta fiang zetin kan thei i, amah tla kum upa zet si zo, thuhla felfai tein ṭha tein a simi tu hnu ah khan, midang in an run interview leh sal i, kan dungkar te ah khan interview nak kha an run ti thlah le an nan an aw kha a thupinak, a ṭongnak zawn ah khan ticul cel ihsin, fiangfai khal ihsin an run record fuh thei lo nan an cangannak ah cun anmah duhdan siter an duhdan vekin maw, a kha kha an suh maw si ke ka ti, ka thin kha nuam thei lo zet. Midang khal in himi te hi, nangmah sawn in tu tampi interview thu ah khan na thei nang ruangah khan himi hi, nangmah in a hlan i interview a simmi le tu neta a simmi hi, bang awk lonak um vek tla a um hmang maw? Himi hi ziang tin saw nangmah nih tla na rak cuan ko nang kan zum ruangah khan nangmah in himi interview a simmi hmaisa deuh ta le neta deuh ta a simmi kha na hmuh dan kha, rem na ti dan te in hlawm thei pei maw ti kha si sehla ti. Pu Ṭial Khal interview an tuahmi hmaisa le neta kha ziang bik an sut ti ka fiang cia lo i khami puan te kha i sut thei maw ziang ha an sutmi kha? Hmaisa a rak sim dan ah cun amah in thawngthlak ka tuar timi thu kha a run sim i, hmaisa deuh ah cun Pu Zing Cung le Hau nih thawng in thlak tiin kha a simmi um i neta deuh ah khan cun amah tu Pu Nau Than te nih khan thawng in thlak ti zawng lam in kha, anmah media lam nih khan an run a rel tiin kha an ti nan a ṭongnak zawn kha an record mi aw pawl kha a fiang cuci lo kha kha ziang ka ti nang interview pangai pakhat i record mi ah cun a thupi a ṭongnak zawn hmuahhmuah kha phone in kan rak record ngah pang kan memory a full ti vek in kha an run ti, an run release mi takah khan kei tla an quality kha ziang ka ti nang a sim dan ka thiam ve lo. A thupi a ṭongnak zawn zawn kha hmaisa deuh i a ṭongmi thawn bang awk lonak tin kha an puh ṭhehmi a bang ka tin ka hmuh ruangah khan, ka sim duhmi cu hmaisa deuh a interview hmuahhmuah i a ṭongmi kha neta ah cun a linglet zawng ṭheh in kha a ṭong ti kha si bik ko, cumi zawn cia si, a tawinak zawn in rel sehla maw, cumi kha na ron zoh ngah lo pang a si le cun ziang ti ṭha, na ron a dang question tla kan ron feh kei cu. Khami kha cu in theithiam mai, ka lo sang thei lo. Ka lo let thei lo. Siseh, siseh, kan lungawi. Ziangahtile kanmah tla a sut dan kha kan fiang lo tla si zong lo. Nete deuh i interview kha a aw kha ngai awk ṭhi ṭha um lo in kha, cuti lam mah nih kha an release mi si tikah khan, ziang ka ti nang, kanmah tla ṭha tein kan ngai ko nain kan fiang lo mi tampi um. Cu ruang na anmah sawn in description sawn ah khan hmaisa deuh i a simmi kha a dik lo mi si, nete deuh hi mi hi a dik an ti nain, a dik an timi kha an proof ning ah khan ngai awk ṭha le felfai in kha um lo ruangah khan cumi kha kan run lo sut duhnak si maw? Oh, si ngai. Oh. Ok, cutin si le cu, tu cu ziang ka ti nang, himi kan Chin ralkap ah hin, tu hlan ah hin ziang te pawlkom pahnih tluk i rak ummi kan si i, a hmin rel sehla nanmah CNA, CNF a rak um i tawk fang ah khan ZRA tin kha a rak um ti si kho ti tu hlan ah cun. Sinain atu himi 2021 hnu ah hin phun tampi CDF tin kha a rak um ciamco thlang. Sinain a tlangpi thu ihsin cu tu ah cun Chinland Council tin kan um, cu ṭhe le Chin Brotherhood tin kan um, cu ṭhe le ZRA tin kha a rak um ve thotho. Himi pathum kan um tin a cang thei tawk in kha kan pommi si tikah khan Laitlang ah himi ralkap hi a tlangpi thu a cozah pathum kan um ah cang tu dinhmun ah cun maw, mipi kan pom dan le kan thei dan ah hin himi hi, ziang ka ti nang, ralkap phun thum tluk i kan pathum ihsin le hna kan ṭuan tlang thei cuang lo. Asinain kan puai bik ziang si ti le atu kum naute bik a rong dingmi 2021 hnu a rong dingmi Chin Brotherhood lawng in khuapi hi, khuapi tinkim le SAC maw, Sakama pawl i an tatkung pawl hi a ting rero lai ah hin a dang pahnih a simi pawl nih hi ziangtin si, annih te hi mipi hnenah sumpai an khon rero i raldonak an ti rero nain himi miu an ting ve lo hi an policy ruangah maw, ziang ruangah si, tu hlan ah rel men sehla CB hi nauhak a bik a si nain khua a ting rero, sumpai a neih sun a um sun in si nain annih midang sawn cu upa sawn i awe an si ko nain sumpai cu an khon ringring nain miu an ting lo mi hi an policy ruangah maw, ziang ruangah tu sun ni tiang khuapi ting ding dinhmun i an ding lonak hi na hmuh dan ah hin cumi hi an structure maw, policy maw, ziang ruang bik ah maw, ziang vek timi kha nangmah i experience na neih mi in kha himi hi ziang ruangah si timi hi in hlawm thei pei maw ti kha sisehla question kha a har deuh ning i na fiang thiam maw ti kha mah deuh a lo sut ka deuh. Ka fiang, ka fiang, ka lungawi. Le lungawi. Himi cu si, a tawi theinak bik in ka lo let mai ding i ti. CB le CC cu policy bang a lo hrimhrim mi an si. Ziangahtile Chin Brotherhood CB cun mipi uk dik lo zetin in uktu ralkap cozah namthla i federal democracy mipi cozah din tum khami i hlawm khawm aw i kom khawm aw i ralkap cozah dotu an si. Curuangah miu an ting vivo i an neh vivo. Khami khan policy si, CB policy cu federal democracy mipi cozah din tumtu an si. CNF kaihhruai CC pawl cu policy dang nei an si. Kan theih dingah Pu Thein Sein a hun lai kum 2010 ah khan National Ceasefire Agreement kha ralkap cozah thawn rak sen si kha. Khami si khan ram sungah zalen zetin an um i an hotu pawl khal Burma ram khuapi sungah duhtawk in an um, zalen zetin an um. Khati khan nuam zetin an rung um i kum 2015 hrilawk kan run nei le khami tiangah an National Ceasefire Agreement kha cu an run sunzom i kum 2015 ihsin NLD in cozahnak a run la i Suu Kyi in hruai. Cumi khalah ralkap thawi an agreement, National Ceasefire Agreement kha cu an sunzom thotho. Kum 2020 thleng tinak si kum 10 sung. Cutikah kum 21 ah khan Min Aung Hlaing kan theih vekin cozahnak a run la. Cutikah NUG, National Unity Government a rung ding i khami ah khan ṭuanpi dingin an va senpit lala cu CNA pawl cun. Cutivek minung cu si. Kum 10 sung, kum 2010 ihsin kum thawng NUG kha ṭuanpi te an va sen lala, an va senpi lala. Asinain tuihsun ni ah cun NUG an senpi mi kha phatpi tiin phatsan in ralkap cozah thawn tuihsun ni ah hi Min Aung Hlaing kaihhruai SAC thawn an kop lala. Tuihsun ni ah mipi theih si, zep ding um lo, phat ding um lo. Himi thu a tlansiat tum hlah ai seh. Curuangah CB le CC hi policy bang aw lo. Mipi cozah din tumtu, federal democracy din tumtu le Min Aung Hlaing thawi ṭuantlang political party pakhat kha an policy bang thei lo. Cun CC in a policy cu kan theih dingah Chin ram sungah Chin ram le a sung minung hmuahhmuah hi anmai thuneihnak hnuai i umter thluh, administration, uk awk dan, kaihhruai awk dan, etkol awk dan pawl kha anmai kut a ret thluh an tum. Cutikah Chin ram sungah anmah CC ralkap le anmah an pu le pawl an kopmi Kawl ralkap, Min Aung Hlaing ralkap, cui pawl pahnih bak lo ralthuam keng political party midang um a theih lo an tinak kha cumi si an policy cu. Curuangah a si CB le CC policy cu a dannak. CC in an kap dah lo ding. Tuihsun ni ah policy an kop zo. Ralthuam ah duhtawk in under the table an pe ti kan thei thluh. Hi phaduh hlah ai seh. Curuangah CC le CB cu policy bang thei si lo. Tu a rei hlanah CB i lak ciami miu pawl hi Falam khalah CB in an lai Falam khal a run kilkhawitu dingah CNDF pawl an um. Kha khan va sim lala CC pawl in an dawi. A rei hlanah ralkap an ra lut sal ding, Mindat khal ra lut ding, Falam khal ra lut ding, Matupi khal ra lut ding, Paletwa khal ra lut ding, Kawl ralkap. Khami ra luh theinak dingah CNA pawl in security in ra laksak ti mipi in kan thei fiang thluh. Khami kha leitlun vanrang hnuai tuihsun ni thei dingah ka sim in ka phuang duh. Question um lai maw? Sorry, question um lai. I, hitin si, mitu na simmi zara khan ka von mang rori i, Laitlang ah hin, himi CNA le CNF hi kan pa bik dinhmun nan rak thoknak ihsin kha tusun ni tiang a si ko nan, himi hi mitu na simmi zara ka von mang salmi cu ziang si ti le, atu ah Kawlram ah hin a cak bik ti kan zoh theimi cu KIA le AA tluk hi tufang ah cun khuapi ting theitu cu anmah lawnglawng hi dinhmun i ding rero an si ni, mitu na simmi a thawn CNA le CNF hi KIA hnuai i ummi an si ko na cingin, KIA nih cun miu tampi a ting rero na cing ihsin CNA nih hi a hiti hiang a si, a ni te hi a ting lo ti kha cu mitu in sim fiang zo a ṭha zet. I cumi hlei ah khan atu pakhat a um rero kan nih himi CB hi Arakan Army thawn maw, AA thawn ram khua a ting rero a si ko. Asinain ziang ruangah himi hi kom tum lo ihsin, ziang ka ti nang, Paletwa ram ah tla anmah tu Pu Zing Cung Kureng rori nih kan kap ding. Cu tiangin kha Paletwa ram ah ziang ah suchichi i rualremnak tuah lo sawn ihsin ka i dawi suak rori a tum i AA a hnaṭuanmi cu zoh sehla Kawl ralkap a do rero sakhaw, ṭong lo ten dai ten cu ṭhe le kan nih CB tla hitin kan do rero sakhaw, ziang ruangah himi hi ani a domi ngai khuimi si pei, AA le a dodal thilri muisiwa thawn puhmawh a pek cu ṭhe le himi CB tla kha hitin a tuah rero mi hi ziang ruangah ral hi a tuah sinsin pei maw? Ziang ruangah hi rualpi tuah lo in a umnak hi mitu na simmi ah cun tampi a huap ko nung nan himi ah hin Kawlram sungah hin a do ningmi hi kanmah ma si maw a si? Kawl ralhrang hmuah hi zianghman puhmawh le soiselmi statement tak hi kan hmu dah lo. Himi te ah hin mitu na simmi pehpar ihsin an policy ruangah ma si si timi te kha sisehla cu ṭhen question dang deuh kan feh pei cu a remcang na ti dan in. CNA pawl cun policy dang an nei lo i, anih cu an tumtahmi cu anmah kha Chin miphun le ram zalennak khal an policy cuang lo, an tum lo. Anmah kha Chin ram i thuneitu si an duh i, Chin ram le a sung minung pawl kha an thuhnuai, an thuneihnak hnuai ret kha, khami kha an duh bikmi si pei. Policy dang zianghman an nei lo. Cun curuangah ka sim betmi kha Chin ram sungah anmah CNF kaihhruai CC ralkap pawl le Kawl ralkap an va kopmi pawl kha khami ralkap pahnih bak lo, midang ralthuam kai political party pakhat zohman a sianmi an nei lo. Khami sin a ciang mai, zianghman thurel ding dang an nei lo. Policy dang khal an nei lo. Kawl ralkap do nei an tum lo. Chinmi zalennak, damnak, Chin miphun ram damnak le zalennak sual khal an tum cuang lo. Kawl ralkap thawn thurual tlangin Kawl ralkap uknak hnuai ah an dan, an thuneihnak hnuai ah Chin ram ah anmai thuneihnak lak kha an tum. Cucu si mai policy cu a niam tuk khami cu. Mipi in kan thei thluh, theih lo ding tlak um lo, in pe lei lo ding. Awle, cun awle. Kawl ralkap khal in ralthuamtu tampi an dar tete pawl a pe rero kan thei thluh. Cucu si mai bik in a. Si rori, kan fiang zet ih, ziangahtile nanmah pawl CNA ihsin rak hramthawktu, a bul ṭantu nan rak si tikah khan, thuhla mipi, midang in simrel sehla hi thuphan puh awk kha kan si ringring tikah khan, tu cu a hramthawktu nan rak si ih, nanmah rori nan relmi ih, thu kha a nung rori mipi thinlung ah ta tampi a lut zet ti kha kan fiang duh ruangah khi run lo sutmi a si. Cuhlei ah, cumi a si vek ihsin kan CNDF ralkap midang cu zohman si hrih loin maw, kan CNDF ralkap ṭuan zotu pawl le ṭuan laitu ding pawl le nunnak a pek zotu pawl le an innsang le khuatlang pawl sungkhat unau khua la, Falam ram peng le tlang pawl hrangah hin hleice ihsin cah in duhmi kha in cah saknak ding kan run lo sawm. CNDF ralkap hlun le thar hrang ding le ṭuan zotu le nunnak hlantu feh an innsungsang zate hrangah khan cumi CNDF hrang lawngah sisehla ne cu ṭheh ih question neta na man remcang si le, midang dang hrang tla kha thucah kan run lo sawm ve hrih ding ih atu cu CNDF pawl hrang rori ah khan a hleice in special in thu in cah sak ding kan run lo sawm maw, lungawi? Ka lungawi. Himi hi tikcu caan ṭha run pe ka lungawi zet. CNDF, CNO, kan miphun le ram hrang ih hnaṭuantu, zalennak sualtu pawl a hmaisa in upatnak ka lo pe ih, miphun le ram hrangah nan ṭuannak ah nan thanau hrimhrim hlah uh. Thisen tam tuk a luang zo. Nunnak tam tuk nan liam zo. Kan thei. Tihal rilrawn nan tuar, ningṭih le thlaphan nan tuar. Asinain nan thanau hrimhrim hlah uh. Nan hnenah kan ding ringring. Kan ding vivo ding. Kan lo rinsan zet, i rinsan ve uh. Pahnihnak ah cumi rualin CNO hotu pawl, CNDF hotu pawl, kan ram le miphun hrang hna nan ṭuannak ah tuihlan hnak cun teimak suah sinsin uh. Daithlang hlah uh, ṭawhlan yi timi ah daithlan a ngah lo. A hmaisa in CNO pawl, hotu pawl, nan ṭuanvo kha thei uh. Mah le ṭuanvo cio kha ka ṭuanvo si maw si lo ti thei uh. Pakhat le pakhat ṭihzah uh ten, upat aw ten, ke kal hram uh ti hi ka lo dil duh. Ziangha ka ṭuanvo a si ti thei lo ih midang ṭuanvo kan ṭuansak pang a si len buainak a si. Pahnihnak ah ralkap pawl, ralkap kan si vekin ralkap dan kan thlun a ṭul. Ral do ding cun, ral do ding cun ral do thiamnak training kan zir ṭhat a ṭul. Training zir ṭha loin ral do theih lo. Dam lo tuamhlawm ding cun sibawi zir ṭhat a ṭul. Cuvekin ral neh ding cun, ral do ding cun training ṭha zet kan zir a ṭul. Cun law and order, tlunlam thupek, a ming na khan hmuh ṭha zet i neih a ṭul. Tlunlam thupek kan thlun lo ih kan duh po ih si kan nei lo ih kan um a si ahcun ziangtik hmanah ral kan neh dah lo ding ti kha CNDF ih upat zetmi ralkap pawl ka lo sim, ka lo cah duh. Training nasa zetin ṭha zetin nan tuah a ṭul. Training zir lo cun meithal kah thiam a theih lo, ral do a theih lo, CG ah ziangtik hmanah kan awng min dah lo ding. Curuangah ralkap pawl khal thulunnak nan neih a ṭul. Cun ralṭhat a ṭul. Upa pawl sin, hotu pawl a sin, ralṭhat a ṭul ralkap timi cu. Kan CNDF pawl nan ralṭhat ti ka thei, ka lungawi zet. Ralṭhat lo ih ral kawk ih thih ngam lo kha cun ral neh a theih lo. Khami ka lo cah duh. Ka lo cah duhmi bik cu mah le ṭuanvo theih ding. Mah le ṭuanvo si lomi cu ṭuan suak lo ding, nai hnawk lo ding. Buainak a suak thei. Curuangah ralkap cun ralkap vekin a leng a feh ding, civil cun civil leng vekin feh ding, ṭantlang ding. Pathumnak neta bik ah ral kan do tikah sityi le nainganyi kha biuha kan suai tikah khami kha fiang tein zoh a ṭul. Sityi kan neh hmanah biuha ṭha te kan suai lo a si ahcun nainganyi ah kan sung thei. Hitawkah sityi operation, sitsinyi kan thlak a si le kan hmun cutawk ram ah cuvek cuvek ah ziangvek nainganyi ah kan sung thei timi kha zohtlang ringring kha a ṭul. Curuangah ralring tein ral kan do ding tikah, biuha kan suai tikah, sityi le nainganyi ah kan sung maw sung lo ti kha fiang tein kan zoh thiam hramhram ding ah ka duh. Kei cu mi frank zet ka si, ka rel ding. Kha Falam kan kap. Pum, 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 Falam kan kap. Kan neh. Kan lungawi tuk, ral neh tete. Kawl ralkap pawl kan kai, kan dawi, Falam kan ting, kan lungawi tuk a ṭha. Asinain, sityi ah kan awng, nainganyi ah kan awng maw awng lo ti kha hotu pawl ṭuat uh. Tuihsun ni kan dinhmun kha sityi lawng maw kan zoh, nainganyi kan zoh maw? Fiang tein ṭuat uh. A ra lai dingmi ah hi Falam kan kai kan neh hi a ṭha tuk, sityi ah kan awng nain saupi kan ruah a si le Min Aung Hlaing, SAC cozah hi mi ruangah a tlak phah ke maw? Chin ram ah township ziangmawzat kan la, sityi ah cun kan neh, nainganyi zong kan neh pei maw? Nainganyi kan zoh ringring a ṭul, ṭha tein ruat uh, khami kha ka cah duh. Tuihsun ni ah hi SAC cozah a tla lo si len, Min Aung Hlaing ni khan ni ah peace talk, ngincianyi sui ni puai hin ko ta sehla, hi kan dinhmun hi ziangvek a si ding ti kha CNA hotu pawl in, CB hotu pawl in fiang tein nan zoh thiam ka duh. Ka rel lo ding khami cu, ziangah ti len, kei cu lenglam mi ka si i, CNO policy suaitu ka si lo, biuha suaitu ka si lo tikah khami kha cu hotu pawl in anmah a thei sawntu an si. Curuangah khami kha fiang te kan zoh thiam ngam a ṭul. Cuti si lo le, nainganyi ah kan awng khal si le, sityi ah kan sung thei, sityi kan neh kha si le, nainganyi ah kan sung thei. Curuangah biuha timi kha fiang tein kan suai thiam a ṭul ti kha ka cah duhmi a si. Nan thinphang hlah uh, kan ding vivo tlang ding. Cumi an theih ruangah CNA pawl hin tuihsun ni ah an kap duh lo i, nainganyi ah, sityi ah an zoh ringring ruangah anmah an kop ben. Tuihsun ni ah nainganyi ah an kop, sityi ah an dar tete pawl in ralthuam an pe ti kan theih, kan rel zo, kan sim zo. Khavekin mi ziangtin an tuah, ziangvekin a si timi kha kan zoh ve a ṭul ti hi ka cah duhmi a si. Kei cu ka farang tuk i, thurel nem zong tla ka thiam lo i, ka cian i, cian thil dik timi cu fiangte rel kha ka duh. Ka lungawi. Awle, kan lungawi ngaingai.